Lub vas thib 21 lub 11 hli xyoo 2019 no muaj ib lub tsheb thauj, lub tsheb 12 los thauj lub tsheb caum av, nws caum av pem qhov uas muaj puab pem, ces nws tau plam lej, nws tau muab ntog los mus rau ntawm ib sab lub tsheb Vigo ntawd nkag los rau hauv no, ces nws los tsoo lub tsev no na. Lub tsev no yog ib tug pej xeem Hmoob Yaj nyob rau lub zos Nas Npua, Mees Mwj, Khees Vees Cas. Ces lub tsheb los tsoo lub tsev no puas tas li no lawm. Ces peb tab tom yog txheej hlob nyob hauv qhab nab kaj mob kas hauv mas peb tab tom tau kuaj kas xyuas lub tsev, kuaj kas xyuas lub tsev, saib nws puas loj npaum li cas thiab yuav tau sib tham seb nws sib kaij kiaj li cas. Tsoo lub tsev puas tag, tej ncej no tawg tag tsev plam tas.